Hello everyone, haino lamsukro tini kwtal video o takle 2024 babai wngnai kha, hwnkhe tini uno obo ani last video wngnai 2024 ni. Khe kha khaino jotono kaham kwrwng tongbaini hinwi hwnkhe chwngbo kaham no tongo, hwnkhe tini o mwnai bai tabuk bai ni chwrai bo belai no park naina muchungjago hwnwi chwng bono tini park o gurina hinwi twi phaimani. Hwnkhe bo khe tongkhum no khe tongthokjakma mar wng tongkha, iko ang khe twi thaisa botol twijak. Khe norok yango nugwi no mankha ni iko putla takjak, omo raja mukti rok mwkhang phunukya kho bongno, tabuk bongno kwtal kwtal khe ri hwnwi toni khe hwnkhe yango bodol bodol thanglainai tongo. Chwrai bai khe bwsa bwtwi buma bwsai bihik khe thangwi tongo, hwnkhe yango hwnkhe iko borok longai chogwi tongo, sorry, waying chogwi tongo. Agi rogo to chwngle o chwrai ni jora rogo tabukni jora o hwnkhe bongni bagwi hwnkhe belai no kaham wngkha, tamoni hwnba ba bong jora o le tabuk iko waying rok hinwi phano phaikha, chini jora o hwnkha hwnkhe iko duri buduk kha khaui se buphango ma chongkholai laio, mane longai buduk bai waying ma nalaio ta, hwnkhe yango chwrai rok bangmani sida haino ang bo kisa kana muchungmani bwkha ayung buyung wng tongkha, hwnkhe borokno simi naisik tongrakha tongdi ang bo kanwi hinwi nai. Haiphano ang kana muchung phano ang suit kuphur kanwi phaikha, amoni bagwi ang kana muchung bo ma kaya wngwi tongo. Tamo bagwi hwnkhe pore sur khikrok leta patang thangkha hwnkhe lachima singjak nai si hwnkhe yango eko mwnai bai kisa tabrwi tonglai twi mani ta chwng hwnkhe. Koyek mas ni bisingo no thangkha, 5 bosor khai tongkha. Tini park o borok bo bangmani, emne picnic ni time bola, picnic season hwnkha hwnkhe borok kwbangma motai. Haino se laju. Lachi tongkha. Nijini area bwla bai kisa lachu ta. Baluk khabla na chwng phaijakya. Ma. Chwng last time phai tongma. Abo bai. Last year da haikhe mo. Abo ang to ani borok bai khe to phaikha, family rok bai phaikha. Abo ang phaijak baluk kha. Sajwk thwngwi tong bo khe. Last time chwng o ang hablai mina abo to. Iko iko nahadi ani tongmung khe no khum nukha hwnkhe tongmaya, norok bo ani tongmung saida manmaya saimaya, phiya ba ang ani tongmung nijini sai se wano. Iko khum nukha hwnkhe no ang tongwi maya, ani yak thik se tongya ta khum nukha hwnkhe. Kholana muchung, saporna muchung, twi de thangna muchung, khogwi de twlang thangna muchung abo. Hwnkhe ani tongmung. Omswk ang khum hamjago, omswk khum hamjago, ang jora tei aswk hamjago bono. Hwnkhe tobo kosto mosto khe ah jaga o mwrwkjak tongma ba kaisa phano ma kholbo liya. Khairok chuchu haino koi koi khe himwi ma phaikha iko. Haikhe phano kisa nokno ani style rok phunuk rwi siwan ta. Bai ni friend rok bai photo bwjakna hinwi. Be thaka. Ma bwjaknai nwng amtwi kheno. Yar bera de. Ar bera de. To tabuk hwnkha chwng mwnai bai kwnwi photo rok bujak laina, ayang chwrai bwsa bo bini a ko tamoni kiting kiting gurijaknai sorojaknai sorowi tongo, hwnkhe chwng bo tei kunu khaijana kwrwi hwnkhe bo eko bono kwtwi pai rimani no chwng bwchaui enjoy khai tongo ta bo naisigwi buini bai kisa gop lai tongmani ta, hwnkhe chini bai tei kunu sana kwrwi khe ang omsongno eko le sip chaui tongo, norok bo khua ta rwjak bai di, chana muchung hwnkhe paijak ta do. Hello भाइयों, ये हमारा फूलों का बागान है। ये हमारा घर है। Garden, garden, garden है ना, बागान है। ये हमारा फूलों का बागान है और यहाँ पे फूल tamo sanai kaijak ta है। Kwbangma है यहाँ पर फूल और तुम लोग भी आओ खुमुलुंग में पार्क घूमने के लिए। हम थोड़ा वहाँ ayang thangna mana, ayang guri phai na. हम तुम लोगों को दिखाएगा फूल क्या क्या है यहाँ पे। पर हमको फूल का नाम मालूम नहीं है, हमको माफ कर दो। ये मेरा सिस्टर है, सिस्टर के बेटी को लेके आया है। वो तो तुम्हारा बच्चा है। मैं 2-3 month से vlog नहीं कर रहा हूँ ना, amar bagwi ang bwsa bwsa jai tor thangkha. Ang bai kokborok pok thangkha. Iko फूलों का बागान। देखो, देखो, यहाँ पर वो अंकल बुड्ढा भी यहाँ पे बैठी है, हमको नजर रख रही है। पता है क्यों? कहीं हम लोग फूल तोड़ के ले गई तो बाद में वो पैसा मांगेगा ना। Oh, bo yaha pe smoke bhi kar raha hai, dekho, dekho. Yang khe sa khum thibe pekha. O yang sim kisa kormo kormo. Yang khe thimuro, yang khe thika ta. चलो, मुझे वीडियो करो एक। जाओ, जाओ, जाओ। कमाल है। ओ, अच्छा, ऐसा है क्या? Dekho, omo tamo khumsa? Ang tabuk nugo khum. Iko bo. Omo tamsa? किसी को इस फूल का, इस पेड़ का नाम पता है? कमेंट में जाके कमेंट करो। Omo tamo khumsa omo? O, kebo sai da manbai, o khumni bumung tamo? Tamo? Ang omtwi buphang, ang tabukno puila first time nugo. Hinkhe norok sai mankha ba comment khlai sabaidi, o khumni buphang. Buphango khum barjak iko. O tamo bo? Ang tabuk nugo. Belai bubar bo naithokmani. Na? Ha? Chai de man bo bono? Obo chai de man na tamo? Comment khlai baidi. Onek din ni pore o ang tini video khlaio do. Hinkhe tangwi hinkhe vlog khlaina selero and tamo nai editing khaina tei selero. Time bo kwrwi. Exam rok bo gana. Jora ri meyang tongkha nakar sano jotono no. To ani tini to 2024 thangsinai kha ang hinkhe. Nao hwnkha no 1 tarik. Am bagwi nokno ang norok bai berai maya phano iko. Ang sachung phano Khumulwng Park beraiwi norokno tamo nai. Ang enjoy khaikha to sak sak. Hinkhe jotono Happy New Year. Jotono kaham kwrwng tongbaidi phainai salo bo. Teibo tamo nai. Chwng vlog khlainai rok bo teibo vlog khlai nokno phunuk anw. Tamo. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year as well. Advance. Advance Happy New Year. Sorry. Tini wngkha last 2024 ni video omo last. Tei bye bye 2024. Tini khwna thike kwtal wng phainai. Hingke kwtal sal phainai ba. Norok jotono kaham tongbaidi 2025 o. Family bai safe tongbaidi. Tei? Jani jani girlfriend, boyfriend miss khalaijadi. Chile kwrwija bo chwng iko tikma tongjajo. Iko gulab. New Year jotono. Omo ang se bono pairi rw. Ang bo onek khusi, mane ta khusi wng thangkha, onek sad to tongmani tini bo. Ang bono pai bwkha srang ri rwkha. Jara girlfriend, boyfriend kwrwi hinkhe ani yak twi iko rose. Happy New Year. Je bono crush wngjaknai rok iko rose nani hi. Nini bagwi no obo nasidi. Iko kaham se. Pura original. Haphano o masan motom sujak tei masan bini motom sujak khe ang tei. Motom sujak ba. मेरे खुद ले लिया इंदा। कोई मुझे देने वाला नहीं है, फूल देने वाला नहीं है, फूलों की तरह रखने की। Chwng bo tabuk sorona hinwi tongmani do iko jaga o. But chini ani pen kuphur. Iko, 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 oro sa, oro kaida mano. Iko do. Kaya la simi siro rok paini hini. Ma thangka thangka iko. Tei masa cherai kono ma. Joton sei cherai. O park ni joton sei, o park ni joton sei kusu iko. Hari, hari, hari. Joton sei kusu. Borok. Hari. Hari, hari. Kalaya, juta bai sore di. Ma, tako ba simi. Ano sa mata. Chini bisi garang oro no. Bokhorok mihim jagan do lo. Ma, bokno nung ma sang si bokhorok mihim sibo. Han kari aru bai bai baksa, bai pujai baksa kai thani. Oriya, oriya. Oro kangma kajak. Ongkhorna time oi jago haisi de, Salmari. Biyang de ongkhorna se nomte haidi bai. Amte haidi. Hinkhe obono ani last paithak video wngnai 2024 ni. Phainai salo ang haino hai norokni bagwi kwtal video twi phaiphiyonai. Hwnkha hinkhe puila simi paithak jora tei nai tongmani bagwi belai no hambai. Hwnkha hinkhe chwng kwchamno pogwi kwtalno lamsok philainai he diba na? Hwnkha hinkhe ang kok kwcharo norok jotono no, norok jotono kaham kwrwng tei safe tongbaidi norokni family bai, norokni hamjakma borok bai. Hwnkha hinkhe ang tei tamo sanai, norokni aswk hamjakma kuplungno daily daily norok ano rwui tongmani bagwi, aboni bagwi belai no hambai. Khe jotono no ang kha bai khuk bai khe love you to all, bye bye.